առատօրեայ եւ կիրակնօրեայ վարժարաններու աշակերտներու ելոյթները։ Մեր պիտի ուզենք սրտալիրս շնորհաւորել պատասխանատուները, շաբաթօրեայ վարժարանի պարագային պատասխանատուն է տիկին Օֆիկ Նիկողոսեան եւ ուսուցչուհիներն են իր օգնականներն են տիկին Մարի Խաչատուրեան, տիկին Ժուլիեթա Համազասպեան, տիկին Սաթենիկ Սիմոնեան եւ օրիորդ Լուսինէ Մարգարեան։ Պատասխանատուն է օրիորդ Աղաւնի Աշըգեան։ Իր օգնական ուսուցչուհիներն են տիկին Սօսի Կարապետեան, տիկին Զարա Խաչատուրեան եւ տիկին Մերի Նիքոլս։ Ես այժմ պիտի խնդրէի, որ երեխաները այստեղ իրենց ներկայութեամբ, պիտի խնդրէի Գերաշնորհ Սրբազան Առաջնորդէն, որպէսզի երկու խօսք մը, եթէ կարելի է, ուղղէ այս երեխաներուն։ Երեխաներ, պատանիներ, հրամցէք այստեղ։ Միասին այս մի քանի ամսուայ ընթացքին արդէն ունինք մօտ 90 աշակերտներ, եւ կը տեսնէք, թէ ինչպիսի շնորհակալ աշխատանք կը տանին ուսուցիչները 90 հոգիներու այսպէս շաբաթ օր եւ կիրակի օր, Աստուծոյ շունչը տալով։ Սիրելի փոքրիկներ, եթէ ես ձեր տեղը ըլլայի, քանի որ մեծերը մտիկ չըրին ինձ, ոչ շաբաթօրեայ պիտի գայի, ոչ ալ կիրակնօրեայ։ Եւ իրաւունքով եմ։ Ես կ'ուզեմ նախ իմ խօսքը փոքրերուն ուղղել, սիրելի փոքրիկներ, մասնաւոր կերպով կ'ուզեմ, որ ինձ նայիք բոլորդ։ I want you to look at me because I certainly appreciate what you have sung and what you have recited. Ինչ որ երգեցիք, ինչ որ արտասանեցիք, գոնէ ես իմ մասին կրնամ ըսել, որ մէկու մէջ չխօսեցայ, ուշի ուշով մտիկ ըրի, փորձեցի ինչ որ երգեցիք եւ արտասանեցիք հասկնալ, նայեցայ, որ ուրիշներ ալ զգոյշ էին, որ աղմուկ չհանէին եւ յարգանք ցոյց տային փոքրերուն նկատմամբ։ Եւ ասիկա քիչ մը կ'ուզեմ շեշտել, գուցէ կը նեղուիք ինձմէ, որ այդ կ'ըսեմ, որովհետեւ շատ յաճախ կը բողոքենք, որ մեր զաւակները, մեր պատանիները, մեր երիտասարդները եկեղեցի չեն գար, բայց պատճառներէն մէկը այն է, որ յարգանքը փոխադարձ է միշտ։ Եթէ մենք կ'ուզենք, որ փոքրերը մեծերուն յարգեն, կարեւոր է, որ մենք ալ, ինձմէ սկսած, մեծերս բոլորս, մեր փոքրիկները յարգենք։ Մանաւանդ այս երկրի մէջ, մանաւանդ այս երկրի մէջ, որպէս ծնողներ դուք գիտէք, որ ինչքան խնամք, ինչքան հոգատարութիւն, ինչքան սրտհատուկ է պէտք, որ մեր փոքրերուն համոզենք, որ շաբաթօրեայ վարժարան երթան, կիրակնօրեայ երթան, հայերէն սորվին, կրօնք սորվին, այդ բոլորի փոխարէն 15 րոպէ, եթէ քիչ մը զսպուելով, քիչ մը համբերութեամբ մտիկ ընենք մեր փոքրերը, վստահ եղէք, որ մեզի բացառիկ սնունդ մը կու տան իրենք, մեր հոգիները կը լեցնեն, ուրախութեամբ մենք կը հարստանանք իրենց ներկայութեամբ եւ այս երեկոյ տուն կը վերադառնանք տարբեր զգացումներով։ Սիրելի փոքրիկներ, կ'ուզեմ, որ մօտ գաք, հոս, հոս, մօտ եկէք, առջեւ եկէք, եկէք այսպէս, մօտեցէք, մօտեցէք։